Nunarput nutaanik naalakkersuisooqatigiinnik aqunneqartussanngorpoq. Inuit Ataqatigiimmi Naleqqakkut ukioq ataasiunngitsoq naalakkersuisooqatigeereerlugit taarsiullugu Siumut naalakkersuisooqatigiinnissaannik ullumi atsioqatigaat. Inuiaat kalaallit ataatsimoortut nukittuut pilersissagutsigit avissaartuusutaasut qitiutikkunnaarlugit suleqatigiiffiusinnaasut qitiutinneqalernissaat pingaaruteqarluinnarmat. Inuugujoq, ullumikkut apriilip sisamaani naalakkersuisooqatigiilersut samingaatsiassavagut, kisianni soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunarput inuilu pillugit tassaavoq Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiilernerminni sulinissaminnut tunngaviusumik isumaqatigiissutaata qulequtaa. Inuit Ataqatigiimmi Naleqqakkut ukioq ataasiunngitsorluunniit naalakkersuisooqatigeereerlugit Siumukkunnik ullumi taarserpaat. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut atsiulerparput. Nunatsinni partiit annersaat marluk, tassa Inuit Ataqatigiit Siumullu ullumi aqqaneq qaangilaaraa naalakkersuisooqatigiilernissamik atsioqatigiipput. Taamaalilluni naalakkersuisooqatigiit Inatsisartuni ilaasortanit 31-usunit tunuliaquteqangaatsialerput, Inuit Ataqatigiimmi Siumullu ataatsimut katillugit 22-nik ilaasortaatitaqarput. Nunarput inuilu pillugit isumaqatigiissut taama qulequtaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Siumumik suleqateqalernertik tusagassiortunut katersortitsinermi ima ilaatigut oqaaseqaateqarfigaa. Ukiorpassuarni assortuuneq, Eeriup oqarneratut pisimasoq, aammalu avissaartuunermik ingerlatsiviulluni inuiaqatigiinni ataatsimoornermik ungasillisaasimasoq, taanna mumisinniarlugu suleqatigiittariaqarneq aammalu anersaaq taanna atorlugu ingerlariaqqinnissaq naalakkersuisooqatigiilersut toqqammavissikkumavaat. Inuiaat pisariaqartimmassuk ataatsimoorfimminnik toqqammaveqarnissartik, inuiaat kalaallit ataatsimoortut nukittuut pilersissagutsigit avissaartuusutaasut qitiutikkunnaarlugit suleqatigiiffiusinnaasut qitiutinneqalernissaat pingaaruteqarluinnarmat. Ataatsimoornerulernissaq siunertaasoq naalakkersuisooqatigiinni peqataalersut Siumukkut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermi ilaatigut aamma oqaatigaa. Inuiaqatigiit avissaartuunerat unitsillugu kamammik pajuttornagit kisiannili ataatsimoornermik pajuttornissaat nukimmik annertuumik pilersitsiviusarpoq, tassanilu siuttooqataanissamik akisussaaffimmillu tiguseqataanissarput aallaavigisimavarput. Nutaanik naalakkersuisooqatigeeqalermat naalakkersuisuni ilaasortat aamma nutaanngussapput. Kikkut naalakkersuisuni ilaasortanngussanersut aqqi taaniarnagit naalakkersuisut siulittaasuata ullumi oqaatigaa. Inatsisartunimi aqagu aatsaat ataatsimiinnerpata saqqummiunniarpai. Taamaattoq Inuit Ataqatigiit Siumullu qassinik naalakkersuisunik ilaasortaatitaqalersaneri qilanaartuutitut taavai. Naalakkersuisuni ilaasortaaffiit agguataarneqarneri suliarineqareerput, maannakkullu Inatsisartut siulittaasoqarfiannut qinnutigineqarpoq nutaamik immikkoortumik aqagu Inatsisartut ataatsimiinnerani pilersitsisoqassasoq. Taanna naalakkersuisut siulittaasuata kissaatigigaa, naalakkersuisunissanilu nutaat tassani saqqummiukkumaarai naalakkersuisut akuerineqarnissaata saniatigut. Taamaattorli aqqit taagunngikkaluarlugu naalakkersuisoqarfiillu qanoq inissinnissaat taagunngikkaluarlugit qilanaartuutit oqaatigisinnaavarput Inuit Ataqatigiit arfinilinnik naalakkersuisuutitaqassammata, Siumut sisamannik naalakkersuisuutitaqassammat, Inatsisartunilu siulittaasuutitaqassammat isumaqatigiissut malillugu. Naleqqap naalakkersuisuutitaqarunnaarneratigut Pele Broberg inuutissarsiornermi niuernermilu naalakkersuisuujunnaassaaq, Kirsten Fencker peqqinnissamut naalakkersuisuujunnaarluni kiisalu Paneeraq Olsen meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisuujunnaassalluni. Naalakkersuisooqatigiilersullu nutaat Inuit Ataqatigiit Siumullu qaammatini kingullerni qanilliartorsimapput. Suleqatigiilersullu siuttui maanna sooq atsioqatigeriasaarnersut paasiniaffigaagut. Ui. Ja. Aamma. Naalakkersuisoqatigiit qaammatini kingullerni ingerlanerliornerat arajutsisimanagu Siumumiit oqaatigaat. Isumaqatiginninniarnissamullu piareersarsimapput. Tassunga alloriarnissatsinnut soorunami piareersarsimavugut qaammatini kingullerni, aamma siulersuisuunerit Siumumi aamma eqqartuisarsimavugut. Assammik isaassoqassappat qanoq iliussanerluta tamaavisa aamma eqqartortareersimavugut. Maannalu tassa Inuit Ataqatigiit Nalerarlu avissaarput. Avissaartuuttoqarsimanera Naalakkersuisut siulittaasuata isertuutinngikkaluarlugu suut avissaartuussutaanersut toqqaannartumik oqaatiginngilaa. Naalakkersuisoqatigiillu nutaanngortariaqalersimaneri ima nassuiaateqarfigaa. Taamatullu aamma nunarsuarmi massakkut sorsuttoqarnerani, tamanna oqartussaaqataanerani inuiaallu aamma namminiussuseqartut ataqqineqarlutik ingerlanissaannut aamma suleqatigiinnissaq pisariaqarluinnartoq oqariartorfigineqarpugullusooq. Taamaammat siammasissumik suleqatigiinnissaq avissaartuuneq qimallugu ataatsimoorfissaq ujartorlugit inuiaqatigiinnut naalakkersuinikkut taamatut ingerlaaseqalernissaq nutaaq tunngavissinneqarpoq. Inuit Ataqatigiit Siumullu siorna qinersisoqareersoq isumaqatiginninniaraluarnerat sivisunngilara. Tamanna pillugu Naalakkersuisut siulittaasuata ima nassuiaatiginikuuaa. Uagutsinnut pingaarutilik tassaavoq ukiuni aggersuni qinigaaffimmi uani patajaatsumik aalaqqajunngitsumillu aqutsineq naalakkersuisooqatigiinnerlu ingerlanneqarnissaa tunngaveqartariaqartoq. Massakkullu takusinnaasagut aallaavigalugit Siumukkut peqatigalugit tamanna pilersissinnaanagu takusinnaavarput. Taamatullu isumaqarnera sooq ullumikkut allanngortoq. Pisussaaffeqaratta nunarput inuilu pillugit sulissalluta. Pisussaaffeqaratta nunarput inuilu sullisissallugit. Pisussaaffeqaratta nunarput inuilu kiffaanngissuseqarnerulersissallugit atugaanillu pitsanngorsaasalluta. Kinguaasattalu aamma, kinguaattalu siunissaanut qulakkeerinnissagutta siammasissumik suleqatigiittariaqaratta. Naleraq uranimut tunngatillugu uukapaatinneqartutut misigisimavoq. Aammali naalakkersuisooqatigiit ungasilliartuinnavissimasut siulittaasup unneqqaalluni oqaatigaa. Ullaaq manna nalinginnaasuusorinaraluartoq. Tassa naalakkersuisooqatigiit unittut naalakkersuisut siulittaasuata qulingiluanngulersut ilisimatippaanga. Tamannali tupaallaatigivallaarnagu Hans Enoksen nassuiaavoq. Malunnarami ungasilliartuinnartut aammalu ilisimatinneqallattaarnerput malillugu partiini allanik oqaloqateqaqattaartut kisianni toqqaannartumik uagutsinnut kassanatik ilisimatissanuta. Ikiortariaqaleraangamik aatsaat uagutsinnukartarput. Sooq naalakkersuisooqatigiinniit peersitaanertik Naleqqap siulittaasuata ima tunngavilersorpaa. Tassa uagut piumasagut sakkortulaartaramik ila anguniakkagut politikkikkut qineqqusaarnermi neriorsuutigut timmitilersornissaat ajoraluartumik illuatungigut annerusumik piumassuseqanngillat. Oqaluttarnerit akuttusoorujussuupput. Siumumi naalakkersuisooqatigiinnitsinni misilittakkagut aamma oqitsuinnaanikuunngillat, kisianni ajorneruvoq IA-mi naalakkersuisooqateqarluta partiit siuttuisa naapinniartarneri. Partiit taakku marluullutik naapissutigisinnaassatik ikiliartortut Hans Enoksen aamma isumaqarpoq. Ajoraluartumik tassa siulittaasuat Naalakkersuisut nunanut allanut sammiinnaavipput, nunap iluani pissutsit piffissaqarfigineqanngillat. Hans Enoksenili aamma tupigusuutigisani ima eqqaavaa. Tupigaara neriorsuutigisartagai naammassineqarneq ajortut tamakku amerlagamik tupinnanngitsumik ungasilliartuinnarpugut piumasaqaatigullu uagut aalajangiusimallugit innuttaasut sullinneqartut eqqarsaatigalugit. Tassungalu killinneq. Ilungersunartutut tiguakka soorunami. Isumaqatigiissutigut kusanartorpassuit qatanngiinnartussanngormata. Siulittaasorlu uranni pillugu atornerlunneqartutut uukapaatinneqartutullu misigivoq. Tassa ersarissumik oqaatigaara aamma naalakkersuisut siulittaasuannut, atornerlunneqarluta, uukapaatinneqarluta, illuatungiliuteqatigiikkatta ataqatigeeqqissaarnikuuvugut kisianni piffissanngormat ungasillernikuupput. Urani allatut aamma partiit peqataaviffigiumanngisaat uagutsinnut aalajangeeqataaffigiteriarlugu oqimaannerpaaq angugamikku inuulluaritsi. piffissaqanngilagut ilissinnut. Taamatut paasineqarsinnaavoq. Naalakkersuisut Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede kiisalu Siumup siulittaasua Erik Jensen tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Múte, aatsaarluinnaq takuarput Naleqqap siulittaasua ugguartoq uukapaatinneqarsimasutut misigisut uranimut apeqqut pillugu. Uranimut apeqqut pillugu angorerassiuk Naleraq taamaalillugu iginnarpisiuk, iluulluaqquinnarpisiuk? Naalakkersuisooqatigisimasagut uanga suleqatigisimanerannut ajunnginnerpaamik siunertaqarluni anguniagaqatigisimanitsinni qujaffigerusuppakka uukapaatitsisimanermut allatullu iliornissanik oqallinnermut saatinnagu. Naalakkersuinik massakkut killiffiup aallaavigisaanik naalakkersuinikkullu aamma suliassat avissaariartorfiusimanerisa aallaavigisaanik aammalu inuiaqatigiit ataatsimoornissaannut apeqqutinilu annertuunik siammasissumik toqqammaveqartumik naalakkersuinik sulisoqarnissaanut aallaavilimmik naalakkersuisooqatigiit nutaat pilersinneqarput. Tassaniimmat inuiaat nunarpullu pillugu siuariartornissamut aammalu atugaanut pitsanngorsaanissamut aammalu kinguaasatta siunissamut atugarissaarnerunissaanut qulakkeerinnissagutta aaqqissuusseqqittariaqarnermi toqqammavissaq pitsaanerpaaq. Múte, taakku oqaatigisatit siorna naalakkersuisooqatigiilerassi Nalerarlu assigiinnarpasippai, kisianni maannakkut uranimut tunngasut angorerassiuk suleqatigiunnaarpasi. Tamatumaniuna sunarpiaq tunngaviusoq? Tunngavik pingaarnerpaaq tassaavoq piffissami kingullermi aammalu ilaatigut naalakkersuisooqatigisimasat oqariartornerat aamma uppernarsaannarsinnaavara ukiarli avissaariartuaarneq ingerlasimavoq aammalu naalakkersuinik massakkut killiffiup aallaavigisaanik naalakkersuinikkut siunissami isigisumik ullormiit ullormut ingerlatsinermiinnani kisiannili ataatsimoorfissanik ujartuilluni ingerlatsinissaq siammasissumillu toqqammaveqartumik inuiaqatigiit avissaartuuffissaanut ujartuinani avissaartuunissaanullu sammivilersinniarsarinagit ataatsimoorfissarsiornissamik sulinissaq pingaaruteqarmat taannaavorlu naalakkersuisooqatigiilersut tunngavissikkumallugu suleqatigiinnissaminnut toqqammavissiinerat piffissami sivisuumi ukiuni arlalinni avissaarfigut aallaavigalugit sulisimanerput taanna mumillugu inuiaqatigiit ataatsimoorfissaanut pilersitsiumagatta. Siumup siulittaasua Erik Jensen, siorna qineqqusaarnermi urani pillugu apeqqut marluullusi partiissinni assigiinngitsorujussuarmik isummersorfigisarparsi. Massakkulli atsioqatigiissutigaarsi naalakkersuisooqatigiilernissaq. Uranimut tunngasoq, taanna uani isumaqatigiissummi issuarlugu oqaatigissavara apeqqutip taassuma aalajangiiffigineqarnera allanngortinneqassappat. Inuiaqatigiit taasinneqaqqaartariaqartut. Tassa imaappoq naalakkersuisooqatigiilerassi inuiaqatigiit taasinneqarnissaat ornilerparput. Siullermik erseqqissaatigissavara inuiaqatigiit taasisimanerat amerlanerussusigisimanerallu kikkunnut taanna ataqqeqqissaagassaavoq. Taassuma saniatigut aamma Inatsisartut aamma amerlanerussuteqartut taasisimanerat ataqqisassaalluni. Tassa tamatta oqartussaaqataanerani uagut ataqqinnittuuvugut. Taamatut oqaatigeriarlugu uagut Siumuminngaanniit politikkimi aamma sulinermi pingaaruteqartutut isumaqarfigaarput naaperiaasinnaaneq, oqaloqateqarsinnaaneq, assigiinngitsunillu oqaloqatigiinnerup qanoq ineriartortinneqarsinnaanissaanik ingerlaqqissinnaanissamut ujartuinissaq. Taassumalu aallaavigalugu taanna qulequtaq sammineqarmat, ukioq kingulleq Inatsisartuni oqallisigineqarmat sakkortungaatsiaqqisumik, tassani aamma isumaliutissiissumik Siumumi ikinnerussuteqarluta oqaaseqarfitta ilagilluinnarpaat innuttaasut taasitinneqarneratigut una apeqqut kinguartiallalaartigu taava taamaalilluta innuttaasut taasinneqarnissaat anguniarlugu. Taava massakkut kisianni naalakkersuisooqatigiilernermi isumaqatigiissummi imatut oqariartalerparput tamatta oqartussaaqataanerat ataqqillugu kisiannili siunissami allanngortinneqassappat taava aatsaat innuttaasut amerlanerussuteqartut taanna kissaat pigippassuk aatsaat tassunga alloriaqqinnissami ingerlaqqittoq. Ungasissoq qanoq, ungasitsigisoq qanoq uani eqqarsaatigigasiuk? Tassa massakkut qinigaaffimmi uani taassuma ataqqinissaa inatsigillu aalajangersimasatta ataqqinissaa siunnerfiuvoq. Taava aatsaat ukiuni tulliuttuni ungasinnerusumi taanna qanoq inissisimaffiginissaa tassa tullinnguuttussaassaaq. Tassunga qulequttamut piumassuseqartoqassappat kissaateqartoqassappallu. Kisianni amerlanerussuteqarnikkut nunarput siulersorneqarpoq, taannalu apeqqut uagut inuiaqatigiinnut partiinnut pinnagu kisianni inuiaqatigiinniitillugu apeqqut pingaarutilik inissisimatinniarlugu uani qinersiviup sinnerani inissisimaffigaarput. Múte, isumaqatigiinngissutit ataatsimoorfiusussat ukkataarineqalernissaat uani oqaatigaarsi. Uranimut tunngasoq isumaqatigiinngissutit ilaatigut malunnartoq. Qanoq ilissi taava ukiut sisamat imaluunniit ukiut pingasut sinneruttut atasinnaanersoq qulakkeersinnaavisiuk urani apeqqut pillugu? Apeqqut taanna assersuutissatsialaavoq ukiorpanni akerleriiffigalugu imaluunniit assigiinngitsumik isumaqarfigalugu inissimaffigisimallugu. Maanna isumaqatigiissutigivarput ataatsimoorfigut saatariaqalerigut apeqqullu taanna qinersinikkut aammalu Inatsisartuni amerlanerussuteqartut aalajangiisimanermikkut aalajangiiffigereersimagaat massakkullu naalakkersuisooqatigilikkatta siulittaasuata Erik oqarneratut qinigaaffimmi uani naqissusiiffigineqareersimasoq taamatut inississasoq. Tassanngaanniit taava suliassat taamatut isumaqatigiissuteqarsinnaanera aamma aallaavigisaanik soorunami apeqqutit assigiinngitsut taava aamma naammassineqarsinnaanerinut tunngavissagut annerulersippagut suleqatigiinnissaq inuiaqatigiillu assigiinngisitaartumik aamma inissimanermikkut naalakkersuinikkut siammasissumik toqqammaveqartumik allorissaaqatigiissinnaassuseqartumillu aamma suleqatigiinnissamik ingerlaasaqarnissamik toqqaasinnaanissaat uagut aamma isigisinnaagatsigu pisariaqartinneqartoq inuiaqatigiinni. Múte, siorna aprilip 16-ianni Naleraq isumaqatigiissuteqarfigassiuk maani aallakaatitsivimmi, ilaatigut pulaarputit tassanilu qanoq oqarsimanerit takulaariartigu. Naalakkersuisunngortussatut innersuussatut takoriikkagut ukiuni sisamani atasinnaappat? Neriulluarpunga naalakkersuisunngortitassatut innersuuniakkagut tassaapput misilittagaqarluartut aamma nutaqqat inuiaqatigiinni sullissinissaminnut piareersimasut naalakkersuisooqatigiillu aamma isumaqatiginerattut patajaatsumik ukiuni sisamani aqutsinissamut inuiaqatigiinnullu kiffartuussinissaminut piareersimasut. Taamanikkut maaniikkavit Nalerarlu neriuuteqartorujussuullusilu patajaassuserlu taanna naqissuserlugu suleqatigiinnissamik isumaqatigiippusi. Maannakkut Siumut qiteqatigiussanngorparsi. Ukiuni tulliuttuni pingasuni qiteqatigiittuaannarnissarsi naatsorsuutigissavarput. Qiteqatigiissinnaanissarput taamatut apeqquteqarninni tunngavigisatit aallaavigalugit aap. Suleqatigiinnissaq siunnerfigivarput. Ilaatigullu aamma naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissut nalinginnaasuninngaanniit allaanerusumik tunngavissillugu suliarivarput. Apeqqutit tunngaviillu naalakkersuinikkut ingerlanneqartariaqartut pingaarnerutillugit naammassinissaallu siunertaralugit suliniaratta. Taassuma saniatigut aamma suleriaaseq nutarterlugu naalakkersuisoqarfiit naalakkersuisullu suliaannik tunngavinnik ataavartumik innuttaasunik malinnaatitsinermik ingerlatsiniaratta. Uani pingaarnerpaatipparput suleqatigiinneq ataatsimoortumik aammalu siammasissumik toqqammaveqartoq pilersillugu massakkut atsioqatigiiffigisarput. Taannaasasoq aamma ukiuni aggersunut inuiaat kalaallit siuariartortuarnissaminnut, kiffaanngissuseqarnerulernissaminnut, aammalu kinguaasatta atugarissaarnerulernissaannut tunngavissiinissamut suleqatigiinnerup aallartiffia. Avissaartuuffiit qimallugit ataatsimoorfiit ujartorneqalermata. Ila naggataata tungaatigut isumaqatigiinngissutigisartakkassi ilaatigut annertungaatsiartorujussuusarput. Patajaassuseq, Mútep taamatut oqaatigisaa, taanna tunaaralugu suleqatigiinnissarsi ukiuni sisamani qulakkeersinnaavigit illit? Ukiuni pingasuni. Ukiuni pingasuni, ja. Tassa qinigaaffiup sinneranut naammassinnissarput soorunami upperigatsigu aamma qularutiginnginnatsigu aamma naalakkersuisunngortussat taakkuninnga kivitsilluarsinnaanissaat tatigilluinnaratsigit aamma takujumaarpasi qanoq inissikkumaartoqarnersoq, kisianni taakkua uagut upperilluinnaqqissaarpagut, tatigilluinnaqqissaarpagut, aammalu Inatsisartuutitagut taakkununnga piumassuseqarput naammassinninnissamut ataqqeqatigiinnermik suleqatigiinnikkuussusermillu annertuumik peqarlutik qinigaaffiup sinnera naammassisassat timitalernissaat pingaartillutigu suliaqarnissarput taanna tullinnguuppoq. Siunissamut ungasinnerusumik aamma suliaqarnerit ingerlattussaassavagut, uungaaraannaanngitsoq ukiut ataasikkaanginnarlugit sulinerit piunnaarlutik misissuineriinnaat suliunnaarluta, kisianni siunissamut aamma ungasinnerusumut suleqatigiinnerit ilaatigut aamma imaqartussasut naatsorsuutigineqassaaq. Siumup siulittaasua Erik Jensen, taamatullu Naalakkersuisut siulittaasuat, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut, sulilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanaq. Qujanaq. Ilissilu. Qujanaq ilissilu. Naalakkersuisooqatigiit nikinnerat pillugu illuatungiliuttut Demokraatit aamma Atassut tupaallaatiginagu piumaartussat pissangatigaat. Tupaallaatigillugulu tupaallaatiginngilara. Tamatta takusassatut naalakkersuisooqatigiit aallartimmatali akunnermini avissaartuuneq pinikuuvoq. Isumaqatigiinnginnerit arlalissuit takunikuuagut naalakkersuisoqarfiit nikerartut ilaalu ilanngullugit. Taamaammat suleqatigiinnerat pitsaasuunikuunngilaq. Paasilluarsinnaavara taamaattumik Inuit Ataqatigiit immaqa allanik periarfissarsiorsimassappata. Pissanganassaaq qanoq oqariartuuteqarnissaat nalunnginnatsigit isummammi ataatsimik aporaarfeqartut. Taanna qanoq arlaatigut akornanni iisariaqartussatut inissisimaneraa tusassallugu pissanganassooq. Ernumagisaqarpit? Tassa apeqqupittak. Maannakkut ila partiit tamaasa ataatsimut isigissaanni tassunga qeqqinnaajusummaat imaattulaarami. Aveqqaqqinnaajusakkamik soorlu uagut tassami innuttaasut taasisinneqarnissaat taavalu Inuit Ataqatigiit Nalerarlu naaggaartut imaattoq taava Demokraatisiullu. Qeqqarpiaaniikkami apeqqut taanna tamani erfakkami taamaammat pissanganassooq qanoq piumaarnersoq. Nutaarsiassanaatsut maanna saqqummiutissavagut. Sooruna inatsisitigut? Inatsisitigut ataataqanngitsut arlallit inatsimmik allannguinissaq naalagaaffimmiillu utoqqatserfigineqarnissartik kissaatigaat aningaasanillu taarsiivigineqarnissamut periarfissiisoqartariaqartoq Kattuffik Ataatami siulittaasuusimasoq Tita Ravn oqarpoq. Meeqqanut 1951-imi nunatsinni Danmarkiliartinneqarlutik misileraataasimasunut eqqartuussissuserisuusup Mads Brammingip inatsisitigut ataataqanngitsut ilaasa naalagaaffimmiit aningaasanik taarsiivigineqarnissaa pillugu suliami eqqartuussissuserisuunini uppernarsarpaa. Kikkunnit kingoqqisuunermik angajoqqaallu kikkuuneranik ilisimatitsinnginneq inuit pisinnaatitaaffiini immikkoortut arfineq-pingajuanni kannguttaatsuliornertut taaneqarpoq. Tamannalu tunngavigalugu eqqartuussivitigut suliassanngortitsisoqarsinnaavoq, Mads Bramming oqarpoq. Poorskeriartornerani timmisartukkut nalinginnaasumik angallattoqassaaq. Timmisartunimmi suliaqartut mekanikerit aningaasarsiaat pillugit Dansk Metal Air Greenlandilu Københavnimi isumaqatigiissitsiniartarfimmi arfininngormat isumaqatigiissuteqarput. Taamaalilluni suliumajunnaarnissamik aamma mattussinissamik aarlerisaarinerit atuukkunnaarsinneqarput. Air Greenlandimi sulisoqarnermut pisortaq tusagassiorfinnut nalunaarummi ima oqarpoq: Maannakkut siumut isigaluta ingerlaqqissinnaalerpugut. Aamma nuannaarutigaarput suliffitta pilerinartuullunilu unammilleqatigiinnermik tunngaveqarluni ingerlaannarsinnaanera aallussinnaaleratsigu, Mads B. Christensen oqarpoq. Dansk Metalip isumaqatiginninniartartuata Ole Rosgaardip isumaqatigiissut aamma iluarisimaarpaa. Isumaqatigiissuterput iluarisimaarpara, oqitsuinnaasimanngilaq, tamannami pinngitsoorneqarsinnaanngilaq suliaq pitsaasuutinniaraanni. Ole Rosgaard KNR-imut taama oqarpoq. Ukiut marluk qaangiunneranni coronavirusip nunatsinni tunillaassuunera maannamuugallartoq qaangiuttoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen naliliivoq. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup missingersorpaa innuttaasut amerlanerpaartaat tunillatsissimasasut amerlanerpaartaallu qaammatini kingullerni pingasuni tunillatsissimallutik nakorsaaneq Naalakkersuisut nittartagaanni taama oqartoq allaaserineqarpoq. Coronamik februarimi tunillaassuuttoqarnerpaavoq, uninngasullu piffissami tassani aamma amerlanerpaasimallutik. Massakkulli coronamik tunillatsissimasunik uninngasoqanngilaq. Inuit 21 covid-19-eqarlutik imaluunniit covid-19 pissutigalugu toqusimapput. Toqusimasut ukiuisa agguaqatigiissinneqarnerini 80,3-nik ukioqarput. Taava maanna nunani allani nutaarsiassat saassavagut, eqqarseqqissaatigilaassavaraali assit sorsuffimmiit takutilikkagut sakkortusinnaammata. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaata Kievip ungasinngisaaniittoq illoqarfik Butja sapaatit akunnerani arlalinni russit sakkutuuinit tiguagaallunilu aserorterneqareersorlu Ukrainemiunut uterteqqinneqarpoq. Illoqarfimmili tassani takusassat amiilaarnartut kisimik amiakkuulersimapput. Butjap borgmesteriata oqarnera naapertorlugu illoqarfimmi tassani najugallit inuit 300 sinneqartut toqutaasimapput. Nutaarsiassaqartitsivimmilu AFP-mi tusagassiortut oqarnerat naapertorlugu inuit 20 sakkutuujunngitsut toqorarneqarsimasut aqqusinermut qimaannarneqarsimapput. Butjami pisut nunarsuarmi tamani saqqummiunneqareersullu Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp russit inuiannik toqoraasuunerarpai. Russilli inunnik sunngitsunik toqoraasuunnginnerarput. Sorsunnermilu malittarisassanut peqquserluttutut oqaatigineqarnertik akuerinagu. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaat tulliani Kharkivimi pisut allarluinnaapput. Ukrainemiummi aappariit russit saassussereerneranni namminneq kajumissutsiminnik sulinerminni naapissimasut metrot unittarfianni aamma qaartartumeerisoqaqattaarneranni qimaaffittut atorneqarsimasumi katipput. Naallu avatangiiserisartik avaanngunaraluartoq asanninnermut inissaqartariaqartoq katerlaat oqaatigaat. Весь ужас, который происходит в городе Харьков и Naak Kharkivimi pisut amiilaarnaraluartut asanninneq ikinngutinnersuunissarlu inissaqartariaqarput. Для доброты, теплоты и только Ikinngutinnersuunerummi kissalaarnerullu pisut nuanninngitsut qaangiunnissaannut ikiussavaatigut. Aprilip aallaqqaataaniit Kommune Kujallermi ingerlatsiviit arfininniit sisamanut ikilineqarput. Taamaaliornikkut innuttaasunik sullissinermi aqqusaagassat ikilinerisigut innuttaasut sukkanerusumik pisarinnerusumillu sullinneqalernissaat anguniagaavoq. Ingerlatsiviit sisamat atissaannik maanna unammisitsisoqarpoq. Kommune Kujallermi ingerlatsiviit arfinilinniit sisamanut ikilineqarmata ingerlatsiviusimasut arlallit ataatsimoortinneqalerput pisariillisaasoqartoq. Kommune Kujallermi allaffissornikkut pisortaaneq Tina Bars oqarpoq. Sullitanut qaninnerusumik suleriuseqarnissaq taanna anguniarlugu allanngortitsinerit aalajangiunneqarput kommunalbestyrelse ataatsimiimmat kingullermik. Aningaasaqarnermut ingerlatsivik inuussutissarsiornermullu ingerlatsivik immikkooraluaramik ataatsimuulerput. Inunnik isumaginnittoqarfik pitsaaliuinerlu aamma kattupput. Taavalu aamma paaqqinnittarfiit ilinniartitaaneq, suliffeqarneq, kulturimut sunngiffimmullu ingerlatsivik aamma ataatsimoortinneqalerput. Teknikkeqarnermut avatangiisinullu ingerlatsivik allanngortinneqanngilaq. Allaffinnik nussuinissat tullinnguupput. Nutsernerit assigiinngitsut piumaarput taakkua suli tassami juunip tungaanut sulissutigissavagut assigiinngitsut. Soorlu innuttaasut malugilerumaarpaat aatsaat allaffiit ilaatigut nutsilerpata. Ingerlatsivik akisussaaffippassualik tassa paaqqinnittarfinnut ilinniartitaanermut, suliffeqarnermut, kulturimut sunngiffimmullu ingerlatsivik kattussuuffiunerpaavoq. Kulturimut sunngiffimmilu ingerlatsivik taanna atuarfeqarfiup ataanut inissinneqarluni, tassami Majoriaqarfik, atuarfeqarfik, vuggestuet, børnehavenut inissippoq tassunga. Taanna angisoorujussuussooq. Tassanilu allannguinermi politikkikkut anguniakkat pissutaasut Kommune Kujallermi allaffissornermi pisortaaneq tunngavilersuivoq. Kulturimut sunngiffimmilu suliassanut aamma meeqqanut annerusumik aamma inerisaarusuppugut, annerusumillu immaqa aamma oqaatigisinnaavara, timersornerup tungaatigut nalunngilara politikkikkut aamma anguniagaasoq. Kommune Kujallermi ingerlatsivilersussat sisamat NATO-mik paasiuminartumik minnerunngitsumillu aamma suliarineqartunut tulluartumik atserniarneqarput. Atissaanik unammisitsineq massakkut ingerlanneqaleruttorpoq. Taajuminartunik ateqartitsinissaq kissaatigineqarami. Taamaattumik pissangassuugut. Tamakku aamma naammasseriarpata qanoq ateqalerumaarnerluta. Kommune Kujallermi ingerlatsiviit sisamaasut atissaanik unammisitsineq maajip 16-iata tungaanut ingerlanneqarpoq. Ataasinngornermi aprilip sisamaat naalakkersuinikkut pisoqarfigeqqisumi Qanorooq tamaanga killinnialissavarput, eqqaasitsissutigalugu nutaarsiassallat KNR.gl-ikkut qaqugukkulluunniit takuneqarlutillu atuarneqarsinnaammata. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.